Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Molweni. Hayi man, ikhona into engahlanganiyo apha. Andani noma niyayibona na. Ikhona into engahlanganiyo apha. Siqale kule ndawo. I-South Africans zicacisile into yazo. Zicacisile i-frustration yazo. Zazicacisa into yobana zona zifila ngathi abantu bokufika bazithathela imisebenzi. Azikhange enhloko ke loo nto yokuthathela imisebenzi. Zifumane xa bezibane ziyofaka ii-CVs kwezi companies zivuka ekuseni zithi xa zifike kuqale kuthathwe abokufika kunazo i-South Africans. Azivelanga zayikho enhloko yonke le nto. Yabo. Ezi South Africans athi ke utata uMantashe zilazy. Zifumana xa ngabe bezizama ufaka ii-CVs zizama ukuphila. Safumaniseka into yobana apha siqashwa thina kuqashwa aba bantu bokufika isuka apho yonke loo nto. Okay, masiyeke. Uyafika ke wena uthi uzolela ezi-South Africans ziyicacisile into yazo uba zifuna imisebenzi and imisebenzi aziyifumani phi kuqeshwa abantu bokufika. Then wena awuyi kule ndawo bathi abafumana imisebenzi kuyo. Uyasuka wena uyabathatha njengoba usithi uyabalwela. Ubazulisa itown xa ubazulisa itown base bakubona ungena eshop encinci mhlawumbe ethengisela umuntu omnye i-tuck shop. Usithi umuntu makavale umbethe. Engazibuzi nje into yobana mfondini besithi thina sifuna imisebenzi sisithi umkisa nabokufika ngolo muntu uveza neempepha wena uyambetha. Yabo. Enakho umsebenzi apha i-tuck shop le. Uzibuze kuloo ndawo. And ayiyeka ngengoma apha ecaleni ukutsho ukucacisa uba Shangane siphuma endleleni. Ayithethi ngaNigeria suka endleleni wento enithi Shangane suka endleleni. Akho ngxaki. Nihambe zonke izindawo ningade niye kwezi company benisiya kuzo nina zimenze nakhalazi into yobana nifumane imisebenzi. Ungade amke umuntu ayoconfronta zona. Okay, siyeke apho. Sidlule kuleyo. Aba bantu xa sebe-interviewa imathi ihambe njani, zithini iziphumo, nicinga ukuthi sithini istep esilandelayo. Aphakame ungizwe yena athi xa iphendula umuntu onjengoMalema akafuneki apha eKZN okanye kuloo ndawo azobe kuyo. Akafuneki apha ngoba nguye okhuthaza abantu bokufika bla bla bla. Akathethi ngale bebeyimatshela. Siyeke loo nto. Sijonge aba bantu. Uyabona ngokwesho singaphanda uba before kube khona izinto zoba betshisa bokufika bezikhona na ezi-triple zophakela zokubheka phesheya. Ngobani abazifandayo? Because asifuni apha ukulandela abantu abazaziyo uba bona bane-agenda yabo. But kukhona abantu ababasebenzisayo apha basebenzisa i-anger yabo. Asizifuni into ezinjalo. Kufuneka sazi into yoba baphangela phi ba-ena malini baya-afoda na ezi-trip. If abazi-afodi ngobani ababafandayo kwezi. Because size kuleya se-East London. Kuleya se-East London nakhona sisitori siyi-one. Kutshiswa imoto etawuni kuvandalizwa nezakhiwo. Akude kufikwe kule nkosi bekuthiwe kuyiwa kuyo. Okay. Xa kubuzwa imathi ihambe njani itheni into kuphinde kuvela futhi esa speech esiyi-one. uMalema kufuneka nalapha e-Eastern Cape unemvale ulentoza namakwerekwere. Ngobani kanye ifuna sizibuze ngobani abazogeyina kule nto because ngonyaka wovoto le nto itheni iqina ngalo nyaka wovoto kudala abantu bokufika bekhona belapha. Uthi xa usithi uyajonga usise be-interviewa phaa kubuzwa ngale king uyatsho into yobana iindawo ezithengisa utywala kulaa monti phantse zonke kuba zininzi ezi-ownwa yile king le kuthethwa ngayo. Zibuze ke wena ke
bayile na ukuyotapha phaa kwezaa shops because befana uba kulapho kanye ke ngoku bagqithise imessage khona xa bevalwa amapolisa uba bangakwazi ufikela kuyo. Iibhizinesi ezizayo bekufanele uba iva phaa ipressure kuzo, kutapwe phaa kuzo, kutapiwe phaa kuyo. Asiva loo nto, asiva kuthetha into enjalo. So ngesike sizibuza uba yintoni kanye liqhubeka apha, ngoba ngoku iye ibhidisa yonke le nto, yabo. Kungathi kanti khona abantu abathunyeleyo abasetyenziswayo bona bazosebenzisa abantu besebenzisa i-enga yabo, yabo. Kuba ndingaphinde ndiqhubeleke umzekelo ndithi yiqaphe lapha, umbutho oye wabonakala phaa ngumlungu we-Action SA, nayo ebendingathi bekufanele uba ngoku if abantu bafila ngohlobo bafila ngalo bathi kucacile umbutho ezovotela yi-Action SA because imibutho esiyivotelayo xa besisilwa khange ivele iyosincedisa yonke because ibingekho yonke, yabo. But ke ngone Action SA ibhale into yayo, yabo, ibhalile na into yobana iyazibhekelisa kulaa nto, so into ethetha uba iyabathengisa kwayona game yayo. But into endizibuza yona xa kuthethwa ngemibutho engabalweliyo abantu engabancedisiyo xa besilwa, kuvele i-ANC, kuvele i-EFF, kuvele i-DA, le mibutho eyo yakwaZulu, abantu abaphambili kule nto ngabakwaZulu. Zibuze ke wena ke, kutheni imibutho ingafakwa le yakwaZulu, imibutho i-IFP ne-MKP nelona ibikhona yona phaa ibancedisile? Ayikhange ibancedise. So ifuna sizibuza apha kwenzeka ntoni apha, ngaba apha kuliwa ile nto zekhoze akude kuyo kule direction nengxaki, kusiwe even elakho yenza ngcono ilakho because iya ngqo kwaba baqeshi, ifike ithi khuphana abantu bokufika nifake abantu balapha, iya futhi seyiphethe nee-CVs. At least angathi iyavakala yayo ile ntoza, iyavakala yayifight nabokufika. A South African man has decided to call out other South Africans on these March and March, which include Ujacinta, Ngizwe, and Phakela, to say, guys, what is going on? And I really do get his question, what is going on? Because when South Africans fight with these foreigners, they are fighting for jobs. No, they are taking away our jobs. But surprisingly, you will see these March and March leaders, March and March people go to the spaza shops and remove those people. Why are they removing those people if the reason for this fight is because of unemployment rate? Why can't they go to Abo Shoprite, like those big companies, and demand those companies hire South Africans? I think that was going to be the best solution. I have been saying this, that the problem is not foreigners. The problem is not foreigners. Unfortunately, at this point, the anger is being directed to the wrong people because obviously foreigners are weak. People cannot stand the truth. This man right here is telling the truth. He's asking a very important question to say, if these people go out in these interviews and then they're being asked, okay, what have you improved in this March and March? They will be telling you about Julius Malema. They will be telling you about the president. They will be telling you about, which for me, I feel like if they're fighting for employment to South Africans, they should be going to those big companies. If they're going to those spaza shops, they must not close down the spaza shop. They must either demand the owner hire a South African, or so that South Africans can get jobs. That's what we are fighting for.